အားလုံးမင်္ဂလာပါခင်ဗျကျွန်တော်တို့ကဟိုဒီနေ့ online နဲ့ပေါ့လေဒီလိုတင်တယ်လေးလောက်ရတဲ့ဥစ္စာမှာလဲအားလုံးတက်ရောက်ပြီးတဲ့အတွက်လဲဝမ်းသာပါတယ်နောက်အထူးဖြင့်တော့ဒီပွဲဖြစ်အောင် organize လုပ်ဖြစ်တဲ့ဒီမှာ Thank you everyone for attending today and thanks တကယ်တော့ဟိုစီစဉ်ထားတာတော့ကြာပြီပဲကျွန်တော်နောက်ဆုံးအနေနဲ့ကောင်းဆုံးတော့ဒီအစီအစဉ်လေးပေါ့လေဖြစ်တဲ့ဥစ္စာလေးလဲ for a long time but we finally made it နိုင်ငံထိန်းသိမ်းလုပ်ငန်းတစ်ခုရဲ့ဟိုဘယ်လိုခေါ်မလဲခြေလမ်းတစ်ခုပါပဲထပ်ပြီးတော့ထပ်တိုးတဲ့ခြေလမ်းပေါ့လေလှုပ်လှက်ဆိုင် This workshop is vital for conservation work in Myanmar နော်ပါဝင်ဝင်ရပြီးတဲ့အခါကျတော့အထွေကြုံနေ share ဝင်ရတဲ့အတွက်လဲအားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဟောအရင်ဆုံး to be part of this workshop ဒီမှာမြန်မာနိုင်ငံမှာတော့ဒီမှာစာပေလုပ်ခဲ့တဲ့ဌာရီပေါ့နော်အခြေအနေတွေနဲ့နောက်ကျွန်တော်တို့ထိန်းသိမ်းလုပ်တဲ့ဥစ္စာလေးတွေအားလုံးကိုခြုံပြီးပြောပါမယ်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ schedule ရတော့သူကတော့ခေါင်းစဉ်ရတော့နှစ်ခုခွဲနေပြီမြင်ကျွန်တော်ရဲ့ဒီ presentation နဲ့မှာတော့ခေါင်းစဉ်တစ်ခုလုံးကတော့တခါတည်းကြိုးပြီးတော့ presenting two topics today ဟောအရင်ဆုံးနောက်တစ်ခုကလည်းဒီလူတွေအကုန်လုံးလည်းသိတဲ့လူတွေကြီးပါပဲဒါပေမဲ့အဲပြန်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့နှွေးတဲ့သဘောပေါ့နော်နောက်ဒီမှာဟိုဘာသာဒီပါတဲ့ကျွန်တော်တို့ knows polish လောက်ချတဲ့သဘောအနေနဲ့ပေါ့လေနော်ကျွန်တော်တို့ထပ်ပြီးတော့ the giving conservation but I want to go through ဒီကံပေးပါလို့နော်ကျွန်တော်မှာ about theabout our you know general stuff you know throughout this time the background လေးပေါ့မနေ့ကတော့စူဇန်ရှေးလဲအများကြီးပြောသွားပါတယ်သူကတော့ ecology နဲ့ပတ်သက်တဲ့ start with the background နည်းနည်းလေးအဲ့ဒီမှာပြန်ပြီးတော့ကျွန်တော်ကဟို refresh လေးဖြစ်သွားအောင်ပေါ့လीပြန်ပြောချင်တာကတော့ဒီမှာ group ပေါ့လीเนาะဒီကျွန်တော်တို့ဒီ primate မှာရှိတဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ family hello paradise group မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီမှာကကေပွန်ကသူက genus 4ခုနေ primate group ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာကျွန်တော်တို့တွေ့ပါလိမ့်မယ်เนาะ genus 4ခုကဒီမှာwith four genuses ke the hulok hylobaya bo no ai genus 4 ku shi ni de ya so lo shin no da oh gibbon genus 4 ku ye chulo ye ho ti da de a che de bo no khu ma chulo ro ma thong ti de u sa pi de u sa ma chulo ro cha bu ma assignment so de u sa di kaung a ro myaw lo jaw very significant features ho do ma ro ni ma bi ma shi ke bu tu lo lo bo no tadin da yi ba ma to bi me chulo ro let shi a phin no thaw tha ro that pi ro the first species used to be present in down south in the Dinandai region but we don't have any more data to confirm that recent sighting the second one is the most well known of the hulok in Myanmar ကျွန်တော်ပြင်ပြန်ပြီးတော့ပြပေးပါမျိုးသိသုံးမျိုးရှိနေတယ်အဲနောက်တစ်ခုကတော့ three subspecies in this ဘာလို့လဲဆိုတော့သူကတော့အပေါ်မှာခေါင်းပေါ်မှာသူကဟို crest ပါတယ်အခုနဟူလော့ကတော့ဟူလော့ရဲ့တူတူပါတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ you can see the crest on the head ဘာလို့ခေါ်ရတာဒါနှခုံးမျိုးမျိုးလဲကြောခေါ်ကြတာပေါ့လေကျွန်တော်တို့ကတော့အဲဒီခုနဒီ nomascap ပေါ့နောက်တစ်မျိုးပေါ့ဒီတစ်မျိုးကတော့သူကခေါင်းပေါ်မှာသူကအမောက်ပါတဲ့အတွက်သူကဒီ crest အုပ်စုပေါ့လေသူက nomascap species has crest on their head နောက်ဆုံးတစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီအဲကေဘွန်တဲ့ပဲဒါပေမဲ့သူကကေဘွန်ထဲမှာအခြားကောင်တွေနဲ့အကောင်သေးတဲ့မျိုးပေါ့အဲဒါကြောင့်သူက smallest of the all the gibbons are the dwarf gibbons အလုံး၉မျိုးရှိတယ် There's nine species in the dwarf gibbons ဟို genus နှစ်ခုရှိတယ်ပေါ့ဟူလော genus ဟူလော ਨੇ နောက်တစ်ခါကျွန်တော်တို့ကဒီအဲ genus hylobate ပေါ့လေ genus ဟူလော ကတော့ကျွန်တော်တို့ကတော့ There's two genuses in Myanmar hulok and hylobate ကျွန်တော်ခေါ်တယ်မျိုးလဲကျော်လက်ဖြူပေါ့နော်လားကေဘွန်က hylobate အနေနဲ့သူကတော့ရှိနေပါဒီမှာဒါကဒီတော့လဲကျော်ကျွန်တော်တို့အုပ်စုတွေရဲ့အားလုံးပေါင်းကျွန်တော်တို့ဟိုမျိုးစိတ်တွေကိုခွဲထားတဲ့ဥစ္စာပေါ့ဒီမှာခုနကျွန်တော်ပြောသလိုရှိရင်ဒီမှာရှေ့ဆုံးကဒါဆိုင်းအုပ်စုကတော့တော်တော်များများရှိတယ်။ဒီမှာကျွန်တော်တို့ hulok အုပ်စုက၃မျိုးပေါ့နော်။ဒါကျွန်တော်တို့ကအခြေပိုင်းနဲ့လက်ခုံးပြီးမျိုးလဲကျော်အကုန်လုံးမျိုးခုံးမျိုးတွေပါတယ်။နော်ဒါအနောက်ပိုင်းမျိုးခုံးမျိုးမျိုးလဲကျော်ဒီဥစ္စာကမနေ့ကကျွန်တော်တို့ဒေါက်တာဖန် professor ဖန်တို့အသိတွေ့ရှိထားခဲ့တဲ့ the sky walker ပေါ့နော် hulok dancing ပေါ့အဲ့ဒါကတော့ nomascap အုပ်စုပေါ့ဒီမှာအကုန်လုံးကြည့်နေပါမောက်ကလေးပါပါလေဒီဥစ္စာကတော့အားလုံးကျွန်တော်တို့ဟို9မျိုးရှိတယ်ပေါ့လေနော်အားလုံးကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံမှာတော့ nomascap အုပ်စုကမရှိပါဘူးနောက်တစ်ချက်ကတော့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ကဒါခုနကကျွန်တော်ပြောတဲ့လားအုပ်စုပေါ့ဒီပြောရင်တော့ကျွန်တော် hylobate ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံမှာတော့လားအနေနဲ့လား species တစ်မျိုးရှိတယ်အဲ sorry အဲမြန်မာလိုကျတော့လက်ဖြူအနေနဲ့တစ်မျိုးရှိနေတယ်ဂျန်တဲ့မျိုးစိတ်တွေကတော့ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံမှာ We have two species present in Myanmar in terms of hylobate ဒါကတော့မြန်မာလိုကျတော့အုပ်စုတွေရဲ့ဟို These are all the different gibbons found throughout the world. သူတို့ကဘာမှတွေ့ရတယ်လဲဆိုတော့သူတို့ကိုတွေ့ရတဲ့အနေထားအားတော့အကုန်လုံးကတော့ပြောရရင်ကျွန်တော်တို့ကဘာမှပဲတွေ့ရလဲဆိုတော့ South East Asia ကတော့အဓိကပေါ့ South East Asia မှာ Gibbons are mainly present in South East Asia. ဒီယုတ်ကယူနန်ပြည်နယ်ပေါ့ယူနန်နဲ့ဒီ With some in Yunnan China. နောက်အိန္ဒိယရဲ့အရှေ့ပိုင်းမှာကျွန်တော်တို့
Eastern India and Bangladesh. Bangladesh, Malaysia, Myanmar, tropical rainforest the Gibbons love tropical rainforest This is a typical rainforest that Gibbons loves to habitat swamp forest Gibbons love forested area and deforestation leads to decline in their population. A special interest area for us. After Dr. Fan's presentation yesterday, there might be new species to be found in Myanmar. White-handed gibbons are more present in town of Myanmar. What's special about Myanmar is we have three different genuses in Myanmar. Eastern hulog can be almost called endemic species because only a small minority can be found in India. The question mark area is an area of special interest because there might be new species there. ကျွန်တော်တို့ရှေ့ဆက်မသွားခင်ပေါ့เนาะတော်တော်လေးကျွန်တော်တို့ဒီကေပေါ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ sense လေးတစ်ခုရအောင်ပေါ့ချိုးလဲတည်ပြီးဟိုဟာဖြစ်ပြီးသားပါတယ်မြန်မာနိုင်ငံရဲ့ကေပေါ်နဲ့ပတ်သက်မြင်းကြီးတဲ့
participate in it. Before we move forward, I would like to give a sense about Myanmar givens are. Sorry, atan ja la ma thiu no, jano atan wa phit ma so lo. Ja le bya. Ja le, ja le. Video atan ja le no. Ho. Okay, ja le. Another problem is hunting. Which is the problem facing all wildlife in Myanmar. This is the area of habitat loss. From 2000 to 2000, we see significant habitat loss. You can see also habitat loss in Bangladesh and Indian, you can see drastic change in the northern part of the range. Especially in Kachin State, we have a lot of hunting in Nagaland. In Nagaland, you have people selling, trading, and eating by themselves. If we go further
ယိုရာယင်ချင်းမရဘောတို့တို့ကျေပုံကိုပြည့်တယ်ဆိုတဲ့ဥစ္စာမျိုးမရှိဘူးပေါ့လေနောက်ရခိုင်ယိုမဘောဆိုလို့ရှိရင်လည်း they don't have any tradition in terms of hunting gibbons they do hunt but nothing in particular for gibbons ဒီမြောင်လဲကျော်ကိုပြည့်တယ်ဆိုတာမျိုး It is also same for the game region. Hunting pressure is more significant in the northern area, northern Kachin state. အဲ့တော့နောက်တစ်ချက်ကျွန်တော်တို့ဆက်သွားရရင်ဒါခုနပြဿနာတွေပေါ့လေပြဿနာတွေပြီးတဲ့အခါကျတော့မြန်မာနိုင်ငံမှာကျွန်တော်တို့ကကေဘွန်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီ confirm ဖြစ်တဲ့ record ပေါ့เนาะအဘယ်နေရာတွေမှာတော့ဒီမှာနိုင်ငံမှာတော့ရှိနေရပဲလားဘယ်နေရာတွေမှာရှိနေရပဲလားဘယ်နေရာတွေမှာအများသုံးရတယ်လဲဆိုတဲ့ဥစ္စာတွေပေါ့เนาะအဲ့ဒါတွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီ historical record လွန်ခဲ့တဲ့ရှေ့ပိုင်းဒီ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 
ရှိခဲ့ပါတယ်။အဲဒီမှာဒီလိုကြာကြာတော့ကျွန်တော်တို့ကဘကိုးရုံးမှာမှလည်းတခုရှိတယ်ပေါ့။ဒါလွန်ခဲ့တဲ့ကျွန်တော်တို့အရင်တော့ကဘကိုးအဟောင်းနေမှာဘကိုးရုံးမှာ significant particular တိုးပေမဲ့ယခုယနေ့အချိန်မှာ significant you can see that there's a group being studied in ဘကိုးရုံးမှာ as well နေတဲ့လောက်ကတော့ဟိုကေပုံကတော့ဟာဟိုမရှိတော့ဘူးပေါ့လေ။ဆိုတော့လုံးဝကိုတောက်ကွယ်တော့တယ်။ in the past ညာတခုmost likely that အဲ့ဒီမှာ information နေတာကတော့ကျွန်တော်ကတော့ရှမ်းပြည်ဘက်ကတော့တော်တော်လေးကိုကျွန်တော်တို့ဘက်က information အရာနေပါတယ် we don't have အရာနေရဆိုတော့ဥစားလေးအားဖြင့် in the shan မြောက်လောက်တော့မဟုတ်ဘူးရှမ်းပြည်နယ်ရဲ့ဟိုအနေထားကကျန်တဲ့ biodiversity လည်းကျွန်တော်တို့သိပြီးတော့မသိရှိဘူးပေါ့ about gibbons မြူစားရတဲ့ lack of information knowledge ရှမ်းပြည်ဘက်ကလည်းနည်းနည်းမသိမသိခဲ့ဘူးfor other wildlife as well. This is due to security and lack of knowledge of wildlife. We have a lot of records in Yukon Yuma area and a lot of data in northern Kachin and Sakai area. We have a lot of records in Yukon Yuma area.record in the Shidama. I wrote General Rodi recording, historical recording, a young report, General Shatari, whole long headed kingdom walk to Franken and Waru Lara, Chenea, through your Madani de Mapara, General Rupian Sweat Hotel outside the Shidi. No, Jenny, now by Bono, now by Kipo, Piano, General Kitty Mao, Bari, Locajale, Bellonina, Titari, Sugaja, the Lay, so the Hanabis, General Sapido.I would like to present the data we've collected in our time. Officially, through Gibbon Sabine in a salute, the first ever official Gibbon population survey was done in 2002-2003. It was first carried out in Kakaburazi, so in order to be able to teach our body, not to be yet down by Myanmar, not in a WCI, Kakabo, Deco.ဒီမြို့သားဝယ်ရင်အတွက်တည်ထောင်ပြီးတော့လုပ်တဲ့အချိန်ဆိုတော့ဒီ it was survey during ဖြစ်ဖြစ်ဒါမှမဟုတ် the time where people the government was trying to designate Kakaburazi ဘာဘူးလုံးထံကတည်းကပေါင်းတောင်ကျော်ကြီးပေါ့လေသူကလည်းအဲ့နေရာလည်းပြောရရင်တော့ transition area ပဲ species တော်တော်များများစုံနေနေရာကျွန်တော်တို့ဒီ transition area where a lot of species ဟောဖတ်ကြည့်တွေ့ခဲ့တဲ့ leaf တရားပေါ့species အတည်တွေ့ခဲ့တယ်ပြပကတွေ့ခဲ့တယ်နေရာတဝိုက်ပေါ့လေအဲ့ဒီနေရာမှာသူတို့ပထမဆုံးစပြီးတော့ဒါကေဘောစပြီးလုပ်ခဲ့တယ်တပည့်ဆက်တဲ့တပည့်ထားတာပေါ့ဆိုတော့မကျွန်တော်ကျွန်တော်ဟိုဟာလေးတော့ဟို confirm မဖြစ်ဘူးဟိုဘာခေါ်မလဲ auditory method နဲ့လုပ်တလားဘာနဲ့လုပ်တလားတော့ကျွန်တော် confirm မဖြစ်ဘူးကိုတန်းတော်တို့ we don't know what method was used to find အပြောနိုင်ဘူးတိုးပေမဲ့ကျွန်တော်ယူဆရတာတော့ auditory method နဲ့ပဲလုပ်တယ်လို့ယူဆရပါတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့သူတို့နောက်တစ်ခေါက်လုပ်တဲ့မဟာရင်မလုပ်တဲ့အချိန်မှာတော့ဒီ Warren Proman I can't confirm whether it was done with auditory method to carry out these surveys but ကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံမှာလုပ်တဲ့ဟို I'm pretty certain that they did with auditory method နေရာမှာဖြစ်ပါတယ်။ဒုတိယအနေနဲ့ကတော့အများအားဖြင့်ကျွန်တော်တို့သိကြတဲ့မှာမြန်မာနိုင်ငံမှာ population survey was done in Mahamaya Wildlife Sanctuary ဟိုဘာခေါ်မလဲတင်တန်းနေပေးပြီးတဲ့ခါကျတော့အဲ့ဒီအဖွဲ့ရဲ့စာရင်းတကယ်ကိုပထမဆုံးစ
system mat ji cha bo no maha mya yin be mae do de ma be mae do so pyu wo thuru a thak ko pyu wo twat so pyu lo a che le carry out in the maha mya yin area a che ya so pyu wo ma twat de also twat de bae ne wo a di ma lo cha de designating maha mya yin as a wildlife sanctuary then nan ni be bo no a yi lo pyu auditory ma tat ne be thuru kaok cha pyu cha de bo le so de sai ma professor warren carried out a lot of training now the chat ka ro now the khu wa ro ai the set the be to ma yin ma lo pi de kha ta ro hu kaung ma le gabon sa bi ko set lo cha de a ra ro ma ne thong cha ma phet twa le the third gibbon population it was carried out a ra ni bi a chi ka ja ro di ha ri ko be a chi khan na phet ba lai me a chi khan bi de kha ma di gibbon ko ne ne a tan shin ya la de naw ma be based on these surveys gibbon ne got a lot of attention kha ta ro nationwide gibbon sa bi so pi lo chano ro ho lo ba le between Bangka FSI and BRCS, we've done nationwide gibbon survey. တဘာဝ ကို ထုတ် ယူ တုံးဆွဲ တဲ့ အနေ ထား တွေ ကို အဓိက တော့ တရက် ကို ပေါ့ တရက် တည် ချင် တော့ လी အဲ့ ဒါ တွေ ပါ main main လုပ် တဲ့ ဥစ္စာ threats ထား တဲ့ အဲ့ ဒီ မှာ ဟို လုပ် ပါတယ် အဲ့ ဒါ ကျွန်တော် တို့ က လည်း အဲ့ project က နေ အထူး ဖြစ် တော့ ကျွန်တော် တို့က threat နဲ့ တို့ ရဲ့ ဒီ ပါ ခေါ်မ လဲ ဟို human intervention တွေ ပါ ပို့ ပြီး တော့ တည် ခဲ့ တာ ပေါ့ လी နော် နောက် trade လုပ် တာ တွေ ပါ တည် တယ် from these interview surveys we learn about threats ကျွန်တော် တို့ ဒီ auditory face point တွေ ပဲ တုံး တယ် ပေါ့ လी နော် ဒါ တော့ ပုံ မှန် ကျွန်တော် တို့ တောက် လျှောက် ဟို မဟာ မြန်မာ တုံး ခဲ့ တဲ့ ဥစ္စာ နဲ့ It's the same, we've used the same type of method for population survey. The next survey was done in Paksa Mountain, in Yakayuma, Mountain Ridge. We chose the Eastern Hulao, First, we did four sample plots in 2012. To monitor given population. Now, the Hukang Mawe, I do better, Tapido, Hukanga, Hukang Tiger Reserve, Nagaland, Marka, Tapido, Naka, Natansatoma, Nagaland, Hukang Tiger Reserve in Nagaland was carried out by WCS in 2013. using the same survey methods. Alternatively, within the five-year project, we got solid data out of the 3 years. WCS carried another gibbon survey in Punggaraji Malay with five plots each year. Between 2016 and 2019.
Mahamyang ma le thap pi do Mahamyang patan lok kha nya ma le France of Wildlife ka ni pi do da kha 2016 ma be twa pi do da kha 2016 twa do prathama warden lok lok do wa given survey another given survey was done in Mahamyang Wildlife Sanctuary in 2016 po pi do che twa de lo myo pi do with a larger coverage area with three listening posts da mai ai chain ma do tharo ye listening posts ka 4 hu sa tharo 3 hu ne byan pi do used to be 4 listening posts decreased down to 3 listening posts now the now ta jano do di ai naw pai ma do 2016 naw ma do in 2018 was indoji ai ma jano do indoji ma indoji be met do wo jano do di crypt de cha pi de kha ja do ma jano do site bound 59 jano do lou par de lu bin ya ngwin ya jao jano do ai ma do altogether 59 sample khu ne be lou de but we did due to constraint in human power, we've only managed to do two listening posts လောက်ပါတယ်အဲဒီနောက်ပိုင်း project ကတော့ဒါနောက်ပိုင်းပေါ့လေဟိုခုနအွန်ကိုရီနေပြီးတော့ဆက်ရှိတာကျွန်တော်တို့ population survey is this current skywalker skywalker စာပြီးရတော့ဒီဒီ Arcus Foundation ရဲ့အကူအညီနဲ့ UC Davis နဲ့ဒီ SCS နဲ့အဓိကပေါင်းလုပ်တဲ့ Arcus Foundation UC Davis ဆိုတဲ့ဥစ္စာလေးကျွန်တော်တို့ဒါတောက်လျှောက်လုပ်ရှိတယ်။အဲ့လိုပဲကျွန်တော်တို့ FFI ကိုလည်းတည်တံ့ဒီ EC Mall ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီကချင်ပြည်နယ်ထဲမှာထူးဖြစ်တော့နေဆက်ပေါ့နော်။ Boundary မှာကျွန်တော်တို့ဒီ Gibbon Survey Skywalker Gibbon Survey လုပ်ဖို့ဆိုတဲ့ဥစ္စာလေးလည်းရှိတော့ကျွန်တော်တို့ဒါလေးဒါပူးပေါင်းလုပ်တဲ့အတွက်လက်ရှိဒါနောက်ဆုံးကျွန်တော်တို့တွားပြီးတော့ Survey Joint တစ်ခုထပ်ရတယ်ပေါ့လေ။ Survey Project Between FFI ဖြစ်နေတာပေါ့လေ။အဲ့တော့အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ရတဲ့ information လေးတချို့ပေါ့လေဟိုဟာလေး share ရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ Gibbon Colony နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ we got in energy in terms of recording ဟိုနင်းကတော့စူဇန်ကတော့တို့ကလီမန်တန် in terms of calling ကလီမန်တန်ထင်တယ်နော်ကျွန်တော်ပြောမှာဆိုတော့ပါတို့ Borneo မှာ Borneo မှာရှိတဲ့ဒီအဖွဲ့တွေကိုအဲဟိုရဲ့အနေထားလေးပေါ့နော်ဒါကျွန်တော်တို့ကတော့ Indo Yi မှာလုပ်တဲ့ record အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့တွေ့ရတဲ့ဥစ္စာတော့ Susan Borneo ဒီ Juet call တွေတို့စတဲ့ဥစ္စာကတော့ဒီဟိုမှာစတယ်ပေါ့6နာရီမှာပဲစတယ်6နာရီကနေ17နာရီ Myanmar the duet calls only start around 6 call duet call ကြီးအများဆုံးခေါ်ကြတယ်ပေါ့the duet call starts around 6အဲ့ကြောင့်တို့သွားလို့ရှိလို့ရှိရင်အဲ့ကြောင့်စာပေးသမားတွေက6နာရီမထုတ်ခင်တော့ရအောင်သွားတယ်အဲ the survey team have to be there before 6သွားကြတယ်17နာရီထိကျွန်တော်တို့ကနေတချို့နေရာ17နာရီ all the way up to 12 noon ဒီဟာကို cover ဖြစ်တယ်ပါဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်ကပြန်ပြီးတော့6နာရီကနေ17နာရီကြာတယ်မှာမှာပြန်ကြည့်လို့ရှိရင်အဲ့တော့6နာရီနဲ့ခွန်နာကြားထဲမှာကဟို between 6 to 12 7ရာခိုင်နှုန်းပေါ်တယ်ခွန်နာရီကနေ7နာရီနဲ့23ရာခိုင်နှုန်းပေါ့နော်7နာရီနဲ့9နာရီ23ရာခိုင်နှုန်း between 6 to 7 you have 11% of the call 7 to 8 am 23% of the calls အဲ့တော့ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့အများဆုံးသူတို့អော်ကြတာတော့ခွန်နာရီကနေ10နာရီကြားထဲရတော့ဒါThe main calls are between 7 to 10 a.m. ဘာလို့မဟေးဆိုလို့ရှိရင်တော့မဖြစ်မနေကြဘူး And decline sharply after 10. ဘုကင်ကတော့ဒါ point ကိုရောက်အောင်မယ်ဆိုတဲ့သဘောမျိုးပေါ့နော်။6နာရီဘုကင်ကတော့ကျောင်းထဲမှာပေါ့လေ။ Say as we have to be at the listening post before 7. But we try to be there before 6. နာရီနောက်ပိုင်းနဲ့ဒါ10နာရီကြားထဲကတော့ But the main calls are between 7 and 10 a.m. So ဒါတော့ဒီကျွန်တော်တို့ call လုပ်တဲ့ဟာလေးကိုကျွန်တော်ဖြတ်ပြီးတော့ပြောတာပါကျွန်တော်တို့ရရှိတဲ့ information လေးပေါ့နည်းအဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ပြန်ပြီးတော့ပြန်ကြည့်ရင်ဒါခုနကျွန်တော်တို့ပြောခဲ့တဲ့ဟာလေးကိုပြန်ပြီးတော့ပြောတာပါကျွန်တော်တို့ဒီ table ရကျွန်တော်တို့အားလုံးဟုတ် sorry ကျွန်တော်ရှေ့မှာတစ်ခုကျန်သွားတာလေးတစ်ခုရှိပါတယ်အဲ့ဒါဘာလဲဆိုတော့ရခိုင်ရိုးမမှာလည်းတစ်ခေါက်2019မှာလုပ်ခဲ့တာလေးရှိပါတယ် France of Wildlife ရခိုင်ရိုးမမှာလည်းရိုးမဘေးမဲ့တော့ပေါ့နော်ဆင်ဘေးမဲ့တော့မှာလည်း2019 ရခိုင်Yoma elephant fixed point camps, method နဲ့ပဲတုံးပြီးတော့စာပြီးလုပ်ခဲ့တယ်။ Using fixed point order. အဲ့တော့ကျွန်တော်ပြန်ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီဇာတ်လေးနဲ့ပြန်ပြီးတော့ရှေ့ရဲ့ဟာလေးကိုပြန်ချော့ရမယ်ဆိုရင်အာ2000 to summarize all the slides 2000 နဲ့မှာ before နေရာလုပ်တယ်2004 2005မှာလုပ်တယ်2000 2006မှာ survey started in 2000 2010မှာကျတော့ကျွန်တော်တို့ nationwide ဒီ population စာပြီးလုပ်တယ် nationwide population survey လုပ်ပြီးနောက်မှာတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ in 2008 2010စာပြီးတွေကပို့ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ site page အရင်နဲ့လည်းပို့ပြီးတော့များလာတယ်ပို့ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီလုပ်တဲ့လုပ်ငန်း You can see the increase in frequency of the site surveys after 2010အော်ကျွန်တော်တို့ဒီရခဲ့တဲ့အချက်လက်လေးတွေပေါ့နော်ဒီဥစ္စာတော့ကျွန်တော်ရှိတဲ့ data တွေ All the information we've gathered အရင်ဘယ်လိုခေါ်မလဲအတီလို့တော့မယူဆပါနဲ့ဟိုမှားတော့မှာဆိုလို့ပါဟို
This is the given density. This is a general approximation. If you look back, Yakayuma has the best quality in terms of forest, with very minimal destruction of the forest, with increased group number in Indoji, but you can't summarize as being a good quality given density because there's a lot of deforestation and degradation in Indorji. Looking back to the presentation yesterday, this might be due to all the degradation of the forest and all the given groups might be confined to a small area. According to data, Indorji has the largest given density. If you look back, Mahamyai given density has 2.2. But in 2016, in Mahamyai, the density has decreased down to 1.5. Either within the 12 years, either we have forest degradation or hunting pressure. The first survey they did, 4, 6 point, 2016. We are still doing conservation works at these red boxes. The black boxes are the areas where we've done surveys but not carry out conservation efforts. Tamandi received a lot of effort for conservation as there are other conservation works going on in these areas as well. Now, in Ojimale, Chiruga, the Natal, Sane Laudega, Natal, Sane Tamo, Chiruga, Sate Laudea, Chiruga, Sabis Project Ale, the Kibongole, Udi, we are located at the Awareness Team. In Indorji, since 2011, we've been carrying out given surveys and given conservation works. Friend of Wildlife is still carrying out given conservation given works in Mahamyai. ในเยกันและขอเลยปะเนาะไอ้เนี่ยเลยก็ขอก็เนี่ยမျိုးสูงဖြစ်နေတယ်ไอ้เนี่ยมาလဲကျွန်တော်ခုနပြောတော့လိုပဲ2012နဲ့ထဲအစားပြီးကျွန်တော်မော်နီတာရင်းဆက်လုပ်တယ်နောက်တစ်ခါ site based project တွေနဲ့ကျွန်တော်ထိန်းသိမ်းလုပ်နေတဲ့ဥစားတွေရှိနေပါတယ်အဲ့ဒီမှာ We have site-based projects. The main project area there is wildlife sanctuary conservation. It is not
specific to giving conservation, but wildlife in general. ဒီ down jaw ပေါ်မှာလဲစာပေးတွေလုပ်ခဲ့ပြီမဲ့ side page တော့ကျွန်တော်တို့မစနိုင်သေးဘူးဆိုတော့ For the mountain range, we have done site-based projects, but we have not done any given specific conservation work there. Site-based We've achieved great work at all these sites. But I would like to share about one of the success stories at Wildlife Sanctuary. It has two other names as well. It's only about 30,000 acres. Although we are not naming it Gibbon Wildlife Sanctuary, but this is a Gibbon specific sanctuary. This is Myanmar's first Gibbon conservation sanctuary. With the help from the Ministry of Forestry, Dr. Ninijo, who came all the way to the sanctuary to give this support for the project. This is the paperwork is all the way up into the ministry level to get final approval for Wildlife Sanctuary. This was not for profit project, but ethical. Other things we propose is reforestation. You'll see a line there, and on the left is Man Wildlife Sanctuary. In 2050, you can see serious degradation there. But after 2019, you'll see that there is reforestation in these areas. This wildlife sanctuary is given targeted wildlife sanctuary. Livelihood, another thing that we help in this area was livelihood for the locals, diversification of income for the locals. This is coffee plantation. This is planted under shades. We support it with technology for better use in terms of coffee plantation. After our support, you can see that there is increase in quality and yield of their coffee. We have even done a Gibbon coffee. This Gibbon coffee came from this wildlife sanctuary area. Now,
ိုက်တယ်မကဘူးကျွန်တော်တို့ကဒီပြည်သူလူထုရဲ့ကုသတော်တော်များကကေဘွန်ကော်ဖီဆိုတဲ့ဥစ္စာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီမြောက်လဲကျော်ဆိုတဲ့ဥစ္စာကိုဟိုတိလာကြတာပေါ့နော်လူတွေကပို့ပြီးတိလာကြပြီးတော့ထိန်းသိမ်းရင်းမှာတော့ with the coffee production people get to learn more about Gibbons and more awareness about Gibbons. It was this was presented as an article in Myanmar Times back in 2019. Now တစ်ခုကတော့အဲ့ဒီဒေတာမှာရှိတဲ့ဟာလေးပေါ့ကျွန်တော်ဒါတော့ဟိုစိတ်ဝင်စားရလဲကြည့်လို့ရအောင်လို့ပါ YouTube link လေးလည်းရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့ FFI Facebook page တို့ဘာတို့မှလည်းကျွန်တော်တို့ sorry Gibbons မပြီးသေးပါဘူးဆိုတော့လည်းအဲ့ဒီမှာလည်းကျွန်တော်တို့ရှိတယ်ပေါ့လေတော့တွားပြီးတော့ YouTube မှာတွားကြည့်လို့ရပါတယ် Facebook as well ညောင်လဲကျော်ထိန်းသိမ်းရေးလုပ်ခဲ့တဲ့ဒီလိုနဲ့အတူပို့အောင်ပြီးတော့ထိန်းသိမ်းရေးလုပ်တဲ့ဟာလေးကိုကျွန်တော်တို့ဗီဒီယိုလေးပေါ့အားလုံးပေါင်း10 minute လေးပါတော့တော့ရှိပါတယ်အားလည်းဒီမှာကြည့်လို့ရှိရင် 10 minute video ကိုတို့မပြတော့ပါဘူးတွားကြည့်ပါတော့ YouTube you can go see it for yourself ပါမှာဖြစ်ပါအော်ကျွန်တော်တို့ဒါတော့အဆုံးသက်ပါကျွန်တော်နောက်ဆုံးအနေနဲ့ချုပ်ပြောရရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီကေဘွန်ထိန်းသိမ်းရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ပေါ့နော်လုပ်ငန်းတွေပေါ်ပြီးလို့ချင်းစာပို့တွေစခဲ့တာတော့ကျွန်တော်လွန်ခဲ့တဲ့နှစ်20ကျော်လောက်ကစလုပ်ခဲ့တယ်။ First population survey has been done since 20 years ago. Nationwide survey ဒီလုပ်ပြီးတော့ starting with 2008 2010 nationwide survey available ဖြစ်လာတယ်။ We have more sites that's been ကျွန်တော်တို့ဘက်ကဝင်လို့ attention ရလိုက်တဲ့ပေါ်ရှိတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာဒီ site page တွေပေါ့နော်ပို့လို့We managed to do more site-based projects. And we also managed to do surveys in 7 different wildlife reserves. We have a few ongoing projects. အော်ဒီ population နဲ့ပတ်သက်လာရင်တော့လေကျွန်တော်တို့သုံးတဲ့ဥစ္စာတော့မတက်တခုတည်းပဲကျွန်တော်တို့တောက်လျှောက်သုံးခဲ့ကြတယ် We've been using the same method for population estimation 3.2 point ကွာလေးရှိပေမဲ့အခုရှိလို့ပဲကျွန်တော်တို့သုံးခဲ့ကြတယ်ပေါ့လေ But လောက်တဲ့အဖွဲ့တွေကတော့ We have 4.3 points down to 2 points but we make sure that it is a consistent method ကိုဆိုလောက်လာတယ်ဒါဒီ web blog ပေါ့နော်ဒီ local အဖွဲ့တွေလောက်လာတယ် UC database ကလည်း sorry ပါ UC database ကျွန်တော်ထည့်တက်ပါတယ်ကြံသွားလို့ပါThese are all the different organizations, including UC Davis, that carry out Gibbons work in Myanmar. In terms of human resources, we have increased the number of Gibbons researchers throughout the years. ရင်းနဲ့ဆိုင်တာဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ပို့ပြီးတော့ space page လေးလာဖို့အတွက်အဲဒီကျွန်တော်တို့ဒီ PhD အတွက်ကိုကေဘွန်နဲ့လောက်တဲ့ဥစ္စာတွေပါပြီးဖြစ်လာတယ်။နောက်တစ်ခါ friends of wildlife ဆိုတော့ကိုနိုင်ဆိုလဲ I've managed to narrow down my PhD research into အလို့တော့ပြောရရင်တော့ဒါက Gibbon projects ကိုပိုင်ဆိုလဲသူကေဘွန်နဲ့ပဲသူ PhD လုပ်ဖို့အတွက်သူသွားနေပြီ Another candidate is called Ko Pai So MSc နဲ့ who is also doing a PhD on Gibbons ရှိနေတယ်ပေါ့လေ In Japan ဒီလိုမျိုးလူတွေကျွန်တော်တို့ဟိုတိုးတက်လာတဲ့ဥစ္စာတွေရှိတယ်။အလိုပဲကျွန်တော်တက္ကသိုလ်ကဆိုလို့ရှိရင်လည်းကေဘွန်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ research တွေလုပ်ဖို့ဥစ္စာတွေလည်းဟိုကျောင်းသားတွေလည်းရှိနေပါလိမ့်ဆိုတော့ဒီလေကုန် University who's ပို့ပြီးတော့ planning to do Gibbon research as well. နောက်အဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကလောကရဲ့20ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ conservation ထားတဲ့အချိန်နဲ့ရှင်းလင်းမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ compare back 20 years ago or species တွေ species အကြောင်းကျွန်တော်တို့ပို့ပြလာတာပေါ့နော် distribution we have more knowledge about the species density အနည်းများ we know about the density about their traits now တစ်ချက်ကတော့ဒီကျွန်တော်တို့ study site မှာပဲ indoor ကြီးမှာပဲကျွန်တော်တို့ habituation အဖွဲ၃ဖွဲ့ကိုကျွန်တော်တို့ habituation ကျွန်တော်တို့လုပ်နေတာရှိပါတယ်အဲဒီဥစ္စာကတကယ်တော့ကျွန်တော်တို့အတီးတာကျွန်တော်တို့ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အတီးတာမဟုတ်ပါဘူးနောက်ပိုင်းအဲဒီဥစ္စာကတော့ကျွန်တော်တို့က long term ပေါ့နော်MSc ကျောင်းသားတွေဖြစ်ဖြစ် PhD ပဲဖြစ်ဖြစ်သူတို့လာပြီးတော့ habituation group တွေနဲ့လေ့လာရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဖွဲ့တွေကလာလေ့လာ This is a long term site for future students who want to come and ရှင်ကြည့်ရင်တော့တရုတ်နဲ့ရှင်တော့တရုတ်က2008လောက် 2009 လောက်မှာသူတို့စပြီး habituation လုပ်တယ်ပေါ့လေဆိုတော့သူတို့ကတော့ compare ourselves to China they started habituation study since 2008 ဒီတော့ထိုင်းနိုင်ငံနဲ့ရှင်လဲရင်တော့ China တို့လုံးဝလေ့လာနေတယ်သူတို့ကတော့ဟို habituation လုပ်ပြီးလေ့လာရတယ်ရှိတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကif we compare to Thailand started 40 years ago in terms of habituation studies စာနိုင်ပြီပေါ့လေစာနိုင်ပြီဆိုလို့ရှိရင်နောက်ပိုင်းမှာဒီចောင်းသားတွေလည်းပို့ပြီးတော့လေ့လာမှုရတာဖြစ်လာလိုက် at least အဲ့လိုပဲကျွန်တော်တို့က getting a head start and more students can join in on projects in the future ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီထိန်းသိမ်းရေးကေဘွန်ထိန်းသိမ်းရတော့ပို့ပြီးတော့ဟိုအကောင်းလာဖို့ပဲ
she got it, and it was our given conservation work only gains momentum in the future. Project Yara, to the one out there, Gibbon species, it did Kumia, Jagger, so not to the roadie. From take the drop, no? To not species, they are just species, they are project. So, Suraga, we hope to find new species, both for conservation and for scientific world. If we get attention from people, from the government, and donors, we can increase our effort in conservation works for these new species. I would like to encourage you researchers to not only do wildlife but also given specific work as well. Oh, thank you.